Om Swastiastu. Inggih rahajeng semeng alit-alit kelas 8 makasami, punapi gatrané? Dumugi setata kénak rahajeng nggih. Sané mangkin peplajahan indik pidarta basa Bali. Durus piarsayang. Om Swastiastu. Inggih alit-alit, ngiring lanturang, ngiring wawanin peplajahan alit-alit indik pidarta basa Bali. Puniki Ibu jagi nlatarang, pirengin becik-becik. Indik pidarta bahasa Bali. Napi nika pidarta? Pidarta inggih punika bebaosan mabasa Bali alus sané kawedar ring ajeng anak sareng akéh, sané matetujon mangda indik napi sané kawedar punika prasida karesepang saha bénjang pungkurnyané prasida kalaksanayang ring sajeroning kahuripan. Dadosnyané punika pidarta punika tetujonnyané mengajak. Nggih. Jadi pidato atau pidarta itu adalah wacana yang dibicarakan di depan orang banyak dengan tujuan untuk mengajak agar yang mendengar mau melakukan apa yang dikatakan oleh sang yang berpidato. Ya. Selanturnyané, tata titi makarya pidarta utawi kerangka pidato. Sané wénten ring pidarta, kapertama patut wénten téma pidarta. Téma punika wantah unteng pikayunan utawi bebaosan sané jagi kapidartayang. Rikala alit-alit jagi ngaryanang pidarta, sané pinih kapertama, sané pinih riin kasurat inggih punika témanyané. Téma punika mabinayan sareng murda. Yéning murda punika wantah judul pidarta sané manut saking téma utawi topik sané jagi kapidartayang. Dadosnyané, kapertama karyanin dumun témanyané, selanturnyané wau karyanin murdanyané. Contohnyané, témanyané inggih punika Trikaya Parisuda. Itu adalah temanya, tema pidartanya. Jadi judulnya adalah Utsaha Ngrajegang Jagat Baliné majalaran antuk Trikaya Parisuda. Nah, seperti itu contoh tema dan judul. Jadi tema pidarta dengan judul pidarta itu berbeda. Tema itu adalah poinnya, pokok pikirannya. Lalu pidarta itu, maaf, murda itu atau judul itu adalah penjabaran dari temanya. Sampai di sana bisa dipahami? Inggih, selanturnyané sané patut wénten rikala ngaryanang pidarta, pamahbah pidarta. Ring pamahbah pidarta puniki taler wénten makudang-kudang baga. Sané kapertama ring pamahbah pidarta patut wénten pujangastawa. Inggih, sané kabaos puja pangastawa punika wantah ngaturang rasa astiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa sané malarapan antuk panganjali. Om Swastiastu. Selanturnyané, sané kaping kalih inggih punika ngaturang pangayubagianing manah, panyuksma miwah swasti prapta. Dadosnyané ring pamahbah pidarta punika, alit-alit patut ngaryanin kapertama inggih punika puja pangastawanyané utawi salam pembukanya dengan Om Swastiastu. Selanturnyané patut wénten ngaturang rasa angayubagia manah, panyuksma lan swasti prapta. Jadi pangayubagia itu kalau kalian pernah membaca sebuah pidarta, pasti yang mapidarta tuh selalu bilang, pinih riin titiang ngaturang rasa angayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, titiang miwah Ida Dané sareng sami prasida mapupul iriki ring acara. Nah, seperti itu. Itu namanya ngaturang rasa angayubagia. Selanturnyané ngaturang unteng bebaosan lan murda. Jadi, dalam pembuka pidato itu ada tiga hal yang harus kalian buat, yaitu pertama salamnya, yang kedua adalah ucapan syukur dan rasa bahagia, rasa terima kasih. Nah, yang ketiga adalah menyebutkan inti dari teks dan juga judul. Inggih sané mangkin, titiang jagi maktayang pidarta sané mamurda Ngrajegang Jagat Bali antuk nganggén basa Bali ring rahina. Serahina-rahina. Nah, seperti itu. Ngaturang murda pidarta. Nggih. Selanturnyané, wusan ngaryanang pamahbah pidarta, alit-alit ngaryanang daging pidarta. Bukan daging sate ya, tapi daging pidarta. Jadi isi dari pidato. Penjabaran dari judul itu ada di isi. Penjabaran dari tema adalah judul. Kemudian penjabaran dari judul adalah isi. Ini agak susah sedikit membuat sebuah isi pidarta, nggih. Harus banyak wawasan yang luas dan juga buku yang banyak. Ya. Daging pidarta punika wantah paletan daging pidarta utawi isi paragraf sané dagingnyané marupa maparang utawi nlatarang makudang-kudang pikayunan sané kaanutang saking tema utawi murda pidarta. Jadi isi dari pidato itu harus sesuai dengan tema dan judul yang ditetapkan. Selanturnyané punika pamuput daging atur, penutup pidato. Jadi ada tiga hal yang dibuat dalam pidato. Yang pertama pembuka, yang kedua isi, dan yang ketiga adalah penutup. Inggih, ring paletan panguntat pidarta utawi paragraf pamuput puniki taler wénten makudang-kudang baga sané patut kauratiang. Sané kapertama, ring pamuput pidarta patut wénten pamicutet. Jadi, dalam penutup pidato ini harus ada beberapa hal yang kalian perhatikan. Yang pertama itu pamicutet. Pamicutet itu adalah kesimpulan, menyimpulkan isi dari pidato itu. Selanturnyané inggih punika panyuksma, ngaturang suksmaning manah antuk uratian sang sané mirengang. Selanturnyané nunas pangampura, inggih punika nunas agung rena pangampura antuk kakirangan ritatkala maktayang pidarta. Jadi, setelah menyimpulkan, mengucapkan terima kasih atas perhatian yang telah diberikan, mendengarkan pidatonya yang panjang lebar. Kemudian, selanjutnya adalah mengucapkan maaf, harus menyampaikan maaf ya untuk kesalahan dalam berkata-kata dan juga hal-hal yang tidak menyenangkan ketika tidak sengaja diucapkan. Selanturnyané paweweh, inggih punika nunas mangda ngewewehin sahananing kekirangan ring sajeroning maktayang pidarta. Jadi kalian boleh minta saran-sarannya, masukannya kepada para penonton misalkan. Nah, sané terakhir, sané pinih untat punika nyinep, inggih punika ngaturang muputang utawi muputang atur ketah nganggén parama santi. Nggih. Jadi diakhiri, diawali dengan Om Swastiastu atau Panganjali, kemudian diakhiri dengan Parama Santi, yaitu Om Santi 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 Om. Om, jangan um. Ya. Kalau um pasangannya tante. Ya. Gitu. Selanturnyané agem-agem utawi tetikesan mapidarta. Artinya, cara-cara kalian membawakan pidato. Ada beberapa cara ya, anak-anak. Yang pertama itu bukan cara, maksudnya aturan, aturan-aturan berpidato. Bagaimana cara kalian membawakan pidato agar yang mendengar itu tertarik untuk mendengar dan mengikuti apa yang kalian bicarakan. Ya, disebut dengan tetikesan mapidarta. Sané kapertama, indik wicara. Wicara punika ngeninin indik unteng bebaosan utawi tema tur tetujon acara rikanjekan mapidarta. Jadi wicara itu adalah inti, bagaimana kalian menyampaikan inti sebuah pidato itu. Selanturnyané, wirasa, inggih punika penghayatan ritatkala maktayang pidarta, mangda nganggén rasa, mangda daging pidarta prasida wirasannyané lengut tur nudut pikayunan sang sané mirengang. Wirasa punika ring bahasa Indonesia ketah kabaos penghayatan. Bagaimana kalian menjiwai teks pidato itu agar terdengar enak didengar dan yang mendengarkan pun tertarik untuk mendengarkan. Selanturnyané wirama, wantah intonasi suara utawi vokal ritatkala maktayang pidarta, mangda nganutin titi suara keras, alon, banban, mangda nginutin punggelan lengkara. Dadosnyané wirama punika penting. Nggih. Jadi wirama itu adalah intonasi suara. Kalian memberikan nafas pada setiap kalimat. Di saat mana kalian harus keras, di saat mana kalian harus lembut, di saat mana kalian harus marah. Nah, seperti itu. Kadang ada pidarta yang dibawakannya harus sedikit menggebu-gebu. Inggih, selanturnyané sané pinih untat ring tetikesan mapidarta wénten wiraga. Wantah gerak tubuh, inggih punika ngenénin semita utawi laras, manut ring tindak lan semu ritatkala mapidarta. Saat kapan kalian harus senyum, saat kapan kalian harus nekuk alis, saat kapan kalian harus melotot. Seperti itu ya. Wiraga, gerak tubuh, mimik, dan ekspresi. Jangan lupa dalam mapidarta itu, gerak tubuh itu penting. Ya, tidak boleh kaku. Nggih. Yang kemarin-kemarin kalian kirim videonya itu kurang gerak aja sebenarnya. Ya, padahal sudah banyak yang bagus, cuman kurang gerak aja. Ya. Selanturnyané, selanjutnya, wénten makudang-kudang metode ngwacén pidarta utawi maktayang pidarta. Sané kapertama, wénten kabaos pidarta impromptu utawi pidarta dadakan. Kabaos impromptu utawi dadakan, sangkaning sang sané mapidarta punika nadaksara kasudi mapidarta. Taler pidarta impromptu puniki nénten nganggén teks, duaning nadaksara. Kaping kalih, inggih punika pidarta kaapalang utawi memoriter. Pidato yang dihafalkan atau memoriter. Impromptu itu adalah pidato dadakan. Kemudian memoriter adalah pidato yang dihafalkan. Maktayang pidarta sané kalaksanayang nénten nganggén teks, duaning sampun kaapalang riin. Selanturnyané wénten pidarta, ngwacén pidarta utawi manuskrip. Pidarta sané kawacén nganggén teks. Riantukan sang sané mapidarta sampun sayaga jangkep sareng naskah pidartanyané. Jenis pidato yang ketiga adalah manuskrip atau membaca pidato. Jadi, pidatonya sudah disiapkan teksnya terlebih dahulu. Jadi, bawa teks. Pinih untat wénten pidarta ékstémpor utawi pidarta nganggé skema utawi ringkesan. Pidarta sané kabaktayang nganggén ringkesan utawi catetan kecil. Inggih, selanturnyané sané jagi bligbagang Ibu indik siosan, pidarta siosan sané wénten utawi wacana-wacana lain yang bisa juga disebut dengan pidato, tapi beda namanya. Sané kapertama wénten Dharma Wacana. Inggih punika daging pikayunan sané kawedar ring anak sareng akéh, sané madaging sastra-sastra agama, punika kabaos Dharma Wacana. Selanturnyané wénten Sambrama Wacana. Inggih punika bebaosan sané kaanggé nyanggra para uleman sajeroning upacara adat lan agama. Kabaos Sambrama Wacana. Selanturnyané wénten Dharma Tula. Inggih punika pabligbagan utawi masadu arep utawi diskusi. Nggih. Selanturnyané wénten Widya Tula, pabligbagan indik kaweruhan utawi ilmu pengetahuan sané kawicarang. Taler pateh sakadi Dharma Tula, mesip, ya, mirip. Selanturnyané wénten Dharma Suaka, inggih punika bebaosan sané dagingnyané wénten sané jagi kasuakayang atau kaaptian. Dharma Suaka ini adalah pembicaraan yang ada tujuannya. Jadi kita berbicara ada tujuannya, seperti itu. Mau ngapain gitu loh. Jadi didiskusikan, disebut dengan Dharma Suaka. Inggih alit-alit, napiké sampun cacep ring teges pidarta miwah tata cara makarya pidarta? Inggih, yéning sampun ngiring cutetang peplajahan rahinané mangkin. Kapertama, pidarta basa Bali wantah bebaosan basa Bali alus sané kawedar ring ajeng anak sareng akéh, matetujon mangda napi sané kawedar prasida kalaksanayang. Selanturnyané, rikala makarya pidarta basa Bali, patut ngaryanin kerangka pidarta, minakadi ngaryanang téma pidarta, ngaryanang judul pidarta, ngaryanang pamahbah pidarta sané akéh baganyané. Selanturnyané ngaryanang daging pidarta, sané kaping untat ngaryanang pamuput pidarta. Inggih, sasampuné alit-alit miarsayang panlatarang materi pidarta puniki, mangda nincap kaweruhannyané, sané mangkin, durusang buka buku paket basa Baliné soang-soang, halaman 4 nyantos 5. Durusang ringkes pidarta sané wénten drika sané mamurda ngawigunayang pamungkus kertas, pinaka ngrajegang jagat Bali clean and green. Ringkes artinya meringkas. Anak-anak, Ibu suruh untuk meringkas pidato yang ada pada buku paket halaman 4 sampai 5, itu diringkas. Minggu lalu kan anak-anak membacakannya. Pamahbahnya aja tapi yang Ibu suruh. Minggu ini Minggu ini Ibu akan minta kalian untuk meringkas pidato tersebut. Nah, selesai meringkas, wusan ngaryanang ringkesan, kirim dumun ring link sané sampun wénten ring grup kelas Basa Bali soang-soang. Nah, setelah kalian selesai meringkas, kirimlah pada link yang Ibu kirim pada grup kalian. Namun, apabila linknya tidak bisa dipakai seperti minggu lalu, silahkan kirim ke Google Classroom-nya. Ya. Nah, bagi yang chat, tolong chat di grup saja. Jangan japri, karena chat kalian akan tertumpuk sehingga Ibu tidak membacanya. Jadi, tolong chat di grup saja. Karena lumayan banyak grup Ibu di HP. Jadi, chat saja di grup dan tunggu jawaban dari Ibu. Intinya, kalau tidak bisa dikirim ke link, kirimlah ke Google Classroom. Karena di Google Classroom pasti terkirim. Kalau benar-benar nggak bisa ngirim lagi di Google Classroom, baru kirim ke WhatsApp Ibu. Bisa dipahami, anak-anak? Nah, kerjakan pada buku tulis, ya, tulislah. Inggih alit-alit, punika wau sampun kapiarsayang sareng-sareng panlatarang indik pidarta basa Bali, taler sampun kaicén tugas indik pidarta basa Bali. Alit-alit, mangdané ngringkes pidarta ring buku paket halaman 4 nyantos 5. Raris katulis ring buku tulis, taler kakirim ring link utawi Google Classroom-nyané. Baik, anak-anak, sudah Ibu jelaskan mengenai pidartanya. Tugasnya adalah meringkas pidarta itu yang ada pada buku paket kalian halaman 4 sampai 5. Tulis pada buku tulisnya, kemudian kirimlah pada link yang sudah Ibu berikan di grupnya. Kalau tidak bisa dikirim ke link, silahkan kirimlah ke Google Classroom-nya. Baik, amuniki manten pepelajahan rahinané mangkin. Sampai di sini pelajaran kita hari ini. Wawanin malih minggu depan. Kita lanjutkan kembali minggu depan. Puputang Ibu antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.